ինքն էր, որ երազիս մարմարեայ եզերքներուն վրայ այս գիշեր ապառաժի մը նման անյաղթելիօրէն ոտքի, իր ըմբոստացողի հրեղէն գլուխն աստղերուն մէջ մխրճել էր ու իր ձեռքը ատելութեան սուրերովը զինած, հողին փրկութեան սիրովը հրաշացած եղբօր մը նման, որ եղբօր մը օտարացումէն իր հոգին կ'արիւնէ, խօսեցաւ ինծի ան, եւ իր բառերը իրարու ետեւէ եւ կարգ առ կարգ, խիստ էին եւ քաղցր եւ ճշմարիտ եւ քինայոյզ եւ առնական։ Եւ ահաւասիկ ես եմ, ով մեղկութեան ու անշարժութեան զաւակ, որ աղմկայոյզօրէն այս իրիկուն հեռուներէն կու գամ, քու երազուն եւ անտարբեր ու անգործօն ու եսական ու տկար, երիտասարդ մարմինդ ու էութիւնիդ ու հոգիդ, բազուկիս հարուածով ու սուրերուս շառաչին հետ, կռիւներու հարկադրիչ ժամերուն համար, վերջնականապէս ցնցելու, ունկնդրէ իմ ձայնիս, որ այս վճռականութեան օրերուն մեր ցեղին, մեր վրէժին ու մեր արիւնին աղաղակն է ահարկու, ու խառնուէ, ընկերացիր, եղբայրացիր սա մեր հզօրաքայլ ամբոխին հետ։ Եթէ դեռ քու հոգիիդ մէջ ազատութեան որեւէ կայծ վառ մնաց, եթէ դեռ քու բազուկներուդ քաջութիւն ունին թշնամիներ հարուածելու, եթէ սիրտդ գէթ անգամ մը խոցոտեցաւ մեր մայր հողին մահացումէն, եթէ ցեղիդ տառապանքէն ու անմեղներու կոտորածին մղձաւանջէն, քու ներսիդիդ ատելութեան ու բարկութեան անտառները բարձրացան, եթէ դուն դեռ կեանքիդ մէջը պիտի կրնաս նպատակ մը փաթթել, եթէ դեռ քու աչուըներդ այս անօգուտ արցունքներէն չկուրցան, եթէ դուն քու աղօթքներդ ատելութեան գոռումներու փոխեցիր, եթէ ցեղիդ ռազմական ու արեգակէ արիւնին երակներուդ եւ գլխուդ մէջ բորբոքուիլը դեռ կը զգաս, եթէ դեռ Արամին, Տիգրանին, Արտաշէսին եւ Վարդանին յաղթանակող զօրութենէն քու մէջդ շունչ մը մնաց, դիւցազնական քայլերէն քու երազողի նայուածքներուդ առջեւ անձնուիրութեան, վրէժի եւ ազատութեան ճանապարհ մը բացուեցաւ։ Ոտքի կեցիր այն ատեն, եղբայրացիր խումբերուս ու մրրկուէ անոնց հետ, որովհետեւ գիտցիր, որ այս զոհաբերումի, ընդվզումի եւ յոյսի օրերուն մեր ամէն մէկուն համար անկողնի մէջ հոգի տալը վատութիւն է վատութիւններուն։ Յանկարծ խումբերը հեռացան արեւածագին կրակներուն մէջէն ու իրենց կամաւորի գիտակից ու վճռական քայլերուն հնչիւնը երկաթեայ մարմարակոյտեր փշրող անհամար կռաններու հնչիւն ունէր, մինչդեռ թշնամիներէն անջատուած գլուխներէն ջահերու պէս կը բոցավառուէին իրենց ուսերուն վրայ բարձրացուած սուրերուն կատարներէն, ու տեսայ, որ տաք արիւն մը կը քամուէր խաչափողերէն կաթիլ առ կաթիլ դէպի վար, անոնց ամէն մէկուն լայն ու զօրաւոր ու մերկ ծոծրակները թրջելէն, եւ այս այն ատեն նախանձութեամբ ու տայպանքով հողին վրայ ծանրադին, իրենց հերոսի քայլերուն հետքը երկիւղածօրէն համբուրեցին։